Naimbag ngal daw tayo manen, gagayam kan kakabsat. Ada kami, iti uneg, iti Hope Channel Studio, iti North Philippine Union Conference, iti Pasay City. Ngumay kumablao kada kayo, ket patsenming, kada ito nga oras, agur-uray kay manen, tapno agtultuloy, nga dalin tayo, da ito leksyon, nga naisagana nga agpaay kada tayo. Patcheck, nga daytoy nga rugi tayon, idi napan nga lawas. Isu iti mangted kada tayo, dayjay nananay, nga panakaamo, dayjay nabalegi nga panagbiag, babayan iti panagayat ni Apo Jesus, nga ited na kada tayo. Siyak nga rod, gagayam ken kakabsat, ti kapsatyo, Pastor Eli Rafanan, nga kumablaw kada kayo, ket iti kaduak, nga mangyadal kada tayo dayto nga leksyon, ni Pastor Ray Orbe. Pastor? Wen kakabsat, naragsak ka na imbagal daw. Pacheck nga orayan nyo, dahil ito yung panagadal ti leksyon. Tapno ti kastagat orwaran tayo nga naimbag. Iti kayat na nga sawen, iti leksyon tayo ita nga lawas, kakabsat. Tultuloy nga ti kapanunutan, ti panangidalan ti Espiritu Santo. Ket mangted iti nananay, panakaawat tayo ti sao ni Apo Diyos ita nga aldaw. Thank you, Pastor. Agkararag tayo, kakabsat. Bendito nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Umay kami, nagyaman ken ka, tagsipod tented mo kata kami daytoy nga gundaway. Nagkakadwa kami manen, kadigiti kakabsat. Nga agadal itinapateg nga saong. Agtultuloy kami nagyaman ken ka ama. Tamarik nami iti panangidaldalan iti nasantuan nga Espiritom. Kadaytoy nga oras iti panagadal. Kedawatek nga iti santuan nga Espiritu mo Diyos, isukumati makiadda kada kami. Uray pa'y dito studio, kastamit kadigiti pagtaengan, digiti kakabsat nga kaduaming agadal itata. Ket babayan o Diyos kada ito nga leksyon, mayasideg kami kuma iti arpad, iti kinamanagayat mo. Tapno o Diyos, iti relasyon mi ken ka babayan iti anak mo. Ket agbalin nga napigsa, agbalin anapudno, nga isu iti mangidayaw, iti napateg nga nagan mo. Agyaman kami ama, tadigitoy nga dawat mi ket denggem, agsipod ta dinawat mi digitoy iti kay karyan itinagan na po mesos. Amen. Pastor, pakibasa man dahil pasit amayulo tayo. Ti pasit amayulo tayo kakabsat ket masarakan ito'y umuna a Pedro 1:22 kasto iti kunana. Idinto ginuguran na dagiti kararwayo iti kinatulnugyo iti pudno amay ipay iti ayat apudno dagiti kakabsat. Agayan ayat kayo itinasged, abuyugen tinadalos, apuso. Thank you, Pastor. Iti inadal tayo, idi na panalawas kakabsat, no sino daytoy a Pedro nga nagsurat, iti duwa nga libro nga dadalin tayo kada ito nga kwarter. Naadal tayo, nga isuna dahi umuna nga inayban ni Apo Jesus nga nagbalin nga adalan na. Naadal tayo, nga inlawlawag ni Pastor Ray, nga iti may sa kababalin, nga napintas apiduten tayo. Sakbay ang nagbalin, ang nabalegi, ang nangipangulo ti iglesia ni Pedro nasursuro na nga niya. Nagtulnog ken sumurot. Naadal tayo met kakabsat. Nga ni Pedro kat adu digiti naglasatan na, iti panagbiag na. Umuna, dahil suro ni Pastor Ray din na panalawas, nga iti bigbigbigan na, dahil panakaamuna iti bagina. Ngam di na nga nakita nga ni Apo Jesus amuna nga naununag iti panagbiag ni Pedro ngam ni bukod na a panagbiag. Isungarod nga iti nakita tayo iti na panalawas kabsat. Ni Pedro nagbalin a banwar iti na Kristyanuan a panagbiag agsipod ta in palubos na nga dayjay ayat ni Apo Jesus, dayjay ayat nga isu iti nangayab ken kuana, isumot laeng iti inusar na nga nagbalin anang balbaliw ken kuana. Iti adalon tay tata ket isu dayjay tawid nga saan nga agrupsa. What? Ket dayjay inbasa ni Pastor Ray dayjay bukal nga saan nga agrupsa. Ket tin kunana dayjay bersikulo nga binasa na kunana iti ayat apudno dagiti kakabsat. Sino iti nangisuratan na daytoy asurat na 1 Peter umuna Pedro ken mikadua nga Pedro nga ti kunana dagiti ayat
anapudno dagiti kakabsat. Sino dagiti kakabsat ni Pedro nga sinuratan na, Pastor? Masarakan mutlaang dito yung kakabsat. Ito yung umuna Pedro 1:1. Kinuray pa iti 2. Isalaysay na siya sino ti panagbiag dagito yung nga nawara-wara. Dahil diaspora ang ibagbagat eleksyon tayo nga nawara-wara nga kakabsat. Mabalin nga dagito iti nawara-wara nga naggapuda ijay mismo nga Israel ket napanda ka dagiti na dumaduma nga luglugar. Nga iso ti bagana ditoy. Agyaman tayo atan ni Pedro ket una na di uno, bigbigen na nga isuna ket maysa nga apostol. When? Taapay ngamin ni Kristo nga nangayab keng kuana iso ti nangibaga nga no siya sino isuna ket idi na amuna imbaga na meten nga damoten ken kuana dayjay karbangan, otoridad nga iso ket imbaon ni Kristo kas maysa nga disipulo ta nabalbaliwan nga rod isuna ket ta idi nagsurat ko na natoy daytoy nga surat na ket agpaay ka dagiti ganggan naet dagiti Hudyo nga naiwarawara ti naduma-duma nga luglugar ijay kunana Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia ken Bithynia ket ti dagitoy nga nawarawara nga Hudyo ket adda-anda iti kina-Kristiyano o pamati. When? Na-convertir da dagitoy nga mamati nga naiwara iti naduma-duma nga lugar. Ket dagitoy nga namati adda kadakwada iti pannakabigbig nga isuda ket pinili ni Apo Dios ida. Dagiti inayaban man ni Apo Hesus ida nga nagbalin nga sumurot ken kuana. Agbibiyag da dagitoy iti pudno a pamati kina-Kristiyano. Isu nga kayat ni Pedro nga suratan ida tapno ti kasta ket agtultuloy da nga agmamatalek iti sursuro nga nasursuro da ken ni Kristo Jesus manipud kadagitoy nga insuro dagitoy nga apostol. So nga daytoy nga surat kakabsat ni Pedro ket saan laeng nga para ijay Israel no dikit din ang nangruna kadagitoy nga kakabsat nga Kristiyano nga Hudyo nga wara-wara iti na dumaduma nga luglugar iti Asia Minor, Pastor. Ijay pannakawarawara Pastor. Nagbalin nga kasla pannakasuot da. Why? Ngayon nga kita mo ijay 1:7 kunana tapno iti pannakasuot ti pamatiyo anapatpatag unay ngem iti balitok mapukaw. Uray pay no maguguran iti apoy. Why? Mga na yan. Isungarod nga saan analaka dayjay kapadasan dagiti Kristiyano Hudyo ken Hintel. Agsipud ta isuda dagiti sentro iti pannakauyaw. Sentro iti pannakaidadanes. Ket iti kunanan ni Pedro dayta apan nakadadanesyo rumuar dagiti kinasudi iti kababalinyo akas maysa nga balitok nga naguguran. Pastor, iti maysa nga panangdalos iti balitok no kaalalam di karayan kakalkalim akamin minas mo masapul nga lumasat iti anya apoy. Apoy. Dayjay apoy isu iti mangisina dayjay rugit. Tapno dayjay nga balitok agbalin nga puro. Puro. Isu nga daytoy iti may sapay nga kababalinda Pastor dayjay sinuratan na iti bersikulo 8. Isu nga uray no di kay nakita. Why? Sino handang nga nakita? Ni Apo Hesus. Apo Jesus. Ayatin nyo. Ket uray no di kay makita, patyen nyo. Why? Ket agrag-o kayo iti di mayebkas arag-o ket napno iti dayag. Nakita na dayjay maysa nga kababalin dagitoy nga sursuratan na. Nga masapul nga isu iti patag-ayen na nga kunana daytoy tinakita kada kayo kakabsat. Saan nyo pulos ang nakita na Apo Hesus? Saan nakita kunak? Saan nyo nga nangag? Siyak nangag ko. Ngamuray man painuhan nyo nga nakita, patsin nyo, kanayatin nyo. Anyan nga adda kada kayo kunana. Isu nga, dayjay kakabsat itim nakita ni Pedro, Pastor, kadayjay nga, dagijay nga nagsisina. Naisina-sina. Ket anya iti kababalin dagitoy nga Hudyo, nga nakonverter a Kristiyano ako nam, kanda giti Hintil nga na-converter met a Kristiyano as kunang Pastor. Nya kababalin dayjay iglesia nga iti kahit ko nga kitain tayo, anya tinaaramid dayjay panagdakkel iti iglesia kada iti pan nakawara-wara dagitoy nga mamati.
uray pa'y dayjay sagbay tayo mo pa ni Pastor kat na dayjay panagsurat ni Pedro kadagitoy nga nasinasina nga mamati. Wen. Itakderan na dayjay nasursuro na kini Apo Isus nga panangipatig na kadagiti mamati. Aha. Nga kayat na nga palagipan dagitoy nga uray pay no nayadayuda, nasina-sina da, uray handa nakita ni Apo Isus nga kaskuna na dito yung inbasang pastor. Wen. At dadadya tarigagay ni Pedro, akas may nga mangi pangulo, nga sustinirenda dayjay pamati nga inawat da. Wen. Babaan iti panagtutunos da, panagpipinateg da, panakapasantuda ng nangruna, iti panagbiag da. Tati baganat ito kat, dayjay basang pastor, uray no, adu dagiti panakauyuyaw, adu dagiti panakaidadanes, nga lumasat da kadug iti mambanag tapno ti kasta, agtultuloy nga mapasantu ti panagbiag da. Dagitoy nga kakabsat nga naiwara-wara ti naduma-dumang iglesia. Nagrigat deta pastor. Imagine dagitoy nga Kristiyano nga Hudyo. Umuna. Isuda nga mismo nga agkakabsat iti pamati. Wen. May isa nga panubok kanya dadada. May Una. isa nga nakasuot kanya dadada. May kadwa ijirwar. Dagiti padada nga tao agpaiso umuna hampay nga Kristiyano ken handa pay nga kapulian. Wen. So nga dakkel deta nga mangted kadakwada dayjay panakapasudi da. Akas may nga mamati ken ni Kristo. Sandalaeng no maminsan mauyaw ijay uneg ti kapamatyanda nga beneg ti Kristiyano no makaramid da man bilang ti handa pagkikinawatan, mauyaw da pay ijirwar iti kina Kristiyano. Wen. Dagiti han nga hentil. O dagiti hentil. Oh. Mauyaw daw pa ijay. Iso nga, may sa nga karirigatan panagbiag, iti pan naka-imagine ko, dagito nga barbaro nga mamati, nga naiwarati na dumaduma nga luglugar. Iso nga titarigagay ni Pedro, dahito panang surat na kalakwada nga sustinirin nyo ti agpamati. Agbiag kayo nga nasantuan. Tadadya kinasanto, isu iti nasursurok panagbiag nga nasursurok kini Kristo. Nga dahito nga kinasanto, makita ko madayjay panagayat itong galmaysa ka na kayo. Agyaman ng pastor ta in Talmud mo dayjay sao nga dayjay panagsanto. Dayjay panagbalbaliw iti panagbiag ni Pedro. Dayjay kuna tayo nga may nga proseso. Dayjay panakapasanto iti panagbiag may sa proseso. Nga uray pay no inayaban ni Apo Jesus daytoy nga may nga tao kakabsat anya. Ket intun no inayaban ni Apo Jesus daytoy nga tao, saan asigod nga santo? No di ket di kunana ni Apo Jesus agsanto kayo kunana. Kahit na nga nga sawin, it is a process. Dayjay pan nakapakawan instant dayjay pastor. Tano alaen tay ti Biblia iti mismo nga oras jay kanito nga dumawat ka iti pamakawan ni Apo Dios pakawanen nakameten ket kunanan di Juan 1:19 awanton iti basol mo napakawan ka ngem uray pa no napakawan dayjay proseso nga ibagbaganad to ni Pedro dayjay panagpasanto ket dayjay panagpasanto isu dayjay panangpalubos nga dayjay espiritu kunana iti bersikulo 1 ay 11 kunan ti espiritu ni Kristo nga adda idi kadakwada iti nang kauna iti sino man isu nga iti bagbagana ditoy dayjay espiritu intun iti tao ket palubusan na dayjay espiritu nga agtrabaho iti uneg na. Nakita ni Pedro nga digitoy nga Hudyo nga Kristiyano dagiti hintil a Kristiyano nga nawara-wara. Diin bagang pastor, narigat ti panagbiag da. Iji unag, adda ti problema. Nakarkaron, rumorda, dadakil mga problema. Ngem iti pagsiddaawan ni Pedro, iji nangag na kadigiti panagbiag, digitoy, nakita nakakabsat, nga ipalpalubos, digitoy nga Kristiyano, digijay nga panagbiag, babaen iti Espiritu Santo. Tadayjay panagtala na edda kadayjay sa uni Apo Dios. Dayjay panangibiyagda kadayjay kinapudno. Sumeten iti panakapasanto da. Takunana ni Apo Jesus ket kunan agsanto kayo ta santo ako na pa ijay Juan 17:17
ti saom ti isu ti pudno magsantom ida iti saom tati saom isu ti pudno. Wen. Ngayon pagbiyagan da kang kanayon nga maulit daytoy kakabsat. Iti unik ti iglesia tayo. Mangmangag tayo kang kanayon daytoy nga mensahe, daytoy nga teksto nga ti mamagsanto kada tayo ket di sao ni Apo Dios. Nga daytoy nga sao ni Apo Dios kang kanayon met nga ipalagip ti Espiritu Santo tapno ti kasta ket pagbiyagan tayo daytoy nga sao tababaan ti Espiritu Santo, malagip tayo dagito nga pagbiyagan nga isu ti imbaga ti santuan na surat ti Biblia, so mamagsanto tayo kakabsat. Taapay, awan na makakita pulos ti awan ti tao ang makakita iti Dios no saan nga niya. Agsanto nga Oy. muna pastor. Tati Dios ket santo. Kakabsat so nga may sadakkel akarit kanya tayo detoy. Ti sao ni Apo Dios adda dito yan. Ipalagip ti Espiritu Santo tapno pagbiyagan tayo. Nakalpasan na nga pagbiyagan tayo, mapasanto tayo, akas ti tarigagay ni Kristo Jesus nga agsanto ti iglesia na. Pudno, Nga Pastor. Iti verse 23, pakibasa mi ti verse 23 ti umuna nga Pedro, 1. 23, kuna na. Mabaliwan kayo, anayanak. Saan nga iti bukel nga grupsa, nudiket ti saan nga grupsa, agapu iti sao ti Dios isu nga agbiag ken agtaeng. Kanaging bagay. Intun no pastreken iti maysa nga tao, dayjay bukel nga isu dayjay sao ni Apo Jesus. Wan. Nga sao ni Apo Dios. Dayjay nga bukel intun no agtubon kadagiti puspuso dagiti tattao a mamati. Amen. Idayjay kunanan nabalbaliwan kayo nayanak. Ket dayjay tun abukel isuntun iti agbiag. Dayjay tun abukel isuntun ti tumakkel. Dayjay nga bukel isuntun iti agbiag nga agtaeng kada tayo. Wan. Iti rigat na gamin pastor anya, no daduma ko nakata, no alaam gamin ti Biblia, ito'y 13, versikulo 13 agpababa, iti inkabil da nga paulo na da ito'y pastor, hangko nga kayat. Panagin sisingpait. Saan ang nasiyaat da ito'y nga sao? Wan. Dayjay panagin sisingpait. Tapay, dayjay ko nam nga ron ti problema da dijay, nakita kakabsat ni Pedro. Hanang uyawin dayjay panagdakkel da tina Kristyanuan. Dayjay na imbukudan da nakita iti panagbalbaliw iti panagbiagda. Ngem adda iti kayat nga ito doon ni Pedro nga adda kuma ijay uneg iti iglesia wenno uneg iti bunggoy dagitoy nga mamati. Dayjay pudno nga panagayan ayat akas ag kakabsat. Brotherly love. Isu nga, idi ipakita da, akas kakabsat, akas ti ko nakaulitak, idi inaramid da daytoy Biblia, idi inurnos da iji versikulo 13, versikulo 21, 25, ingkabil da din ti paulo na panagin sisingpait. Saan ang nasaya at dayjay, tinubngar laeng ni Pedro pastor, dayjay inbasa man niya, nga intunno umayon dayjay bukel nga isudya sa ni Apo Dios nga agtaeng kada tayo. Mismo ako na mabaliwan kayo nayanak. Nayanak. Daytoy ti kasapulan da. Wain. Dagitoy nga naisinasina kadagiti nagdumaduma nga luglugar. Nga Kristiyano nga Hudyo. Mabalin at damot na iraman nga Kristiyano nga hentil. Wain. Kadagiti na dumaduma nga luglugar. At da pamati da, pastor. Wain. At damot namnama da, pastor. Wain. Ngem ti kayat pay ni Pedro makita kadakwada san lang da jay kinasanto ti panagbiagda kurang mabalin. Awan ragsak da mabalin nga agserbe. Wain. Awan ti ragsak da nga agtutunos. Awan da jay ayat da nga namimpinsan. Isu nga kasla managin sising bagana to. Itoy, wain. Managin sising da jay makita da nga kaslagin sising tapay hana makita da jay naragsak apa nagtutunos da. Hana makita da jay naragsak a kinasanto da. Hana makita da dyan naragsak nga panagserbida ti tunggal maysa. So nga, tarigagayan ni Pedro nga maadanda ti panagayat. Dahito nga ayat, iso dahito ti saan nga grupsa nga tawiden da
nga naggapu kini Kristo Jesus nga ihalatiw ni Pedro kadakwada. Taapay, intun matawid da daytoy pastor. Siyempre, literal nga matawid da langit nga pagtaingan. Wen. Tapay, no intun adda ayat da. Mabalinda nga isakit ti palad nga tao. Wen. Mabalinda nga ikararagan ti palad nga tao. Mabalinda nga naragsak nga agdalus ijay kapilya siguro. Mabalin nga naragsak nga mapanda bisitahan da ijay kabsat da. Mabalin nga naragsak nga pautangan da no pautangan da. Naragsak nga mabalin da sarungkaran ijay hospital, sarungkaran ijay balay. Kaya naragsak nga agserbi. Ket no adda ayat da ti tunggal maysa kus ibagana toy nga love one another, di panagayat da ti tunggal maysa kas ibagana ti Biblia. Handa nga ulbo din ti tunggal maysa. Adda ti sermon nga kasi ket no pudno nga ayatem ti padam nga tao akas ibagana ti Biblia, saan mo nga ululbudan, saan mo nga padpadaksen, no dikit ikararagam, you care for that person. Kas ti kayat ni Apo Jesus nga makita kadagitoy nga Kristiyano nga Hudyo ken Kristiyano nga Hentil nga nawara-wara akas metigla sa tay tatta pastor. Iti puntos nga tangarong nga kitan pastor itatanya. Umuna day chay nagsurat ni Pedro. Adda day chay nangiturungan na di surat na. Okay? Digito'y Kristiyano. Adda day chay panggap na no api sinuratan na. Tapno day chay pan nakabalbaliw da ket pudno kuma nga saan laeng nga dayjay makita nga ije panagbiag da pastor ket nasingpet da no di ket di makita kuma dayjay ragsak da nga aglangan-langan. Dayjay ragsak da. Tamay sapay adda digiti saan nga Kristiyano nga mangbuybuya kadakwada ket intun no makita dayjay ragsak da agsipod ta isudang ket nabalbaliwadan ken Kristo umay kadakwada dayjay nasayaat nga urnos Makapaawis din jay, pastor. Mapaawis. Makapaawis din jay. Naidumduma din jay, pastor. Lah, apay anya nga tat sikreto da, no apay nga naragsak da. At dagayang pa nagpipinatid da. Dagayang napudno nga panagayat da. Taday jay nga minti nakita ni Pedro ken ni Kristo idin nga jay eleksyon tayo nga idin nagkinita da. Haan na nga inukom, haan na nga pinabasol no dikit di kunak kanyam isut pudno, mamati ka kanyak, ay ayateng ka pa ilang. Iso nga di ko na eleksyon tayo di minsan, talong nga beses nga sinaludsod ni Pedro, ay ni Apo Isos, no ay ayateng nak, taday jay ti kayat ni Apo Isos ken ni Pedro, nga mapadasan na, takalpasan na kuna ni Apo Isos, papigsaem to dagiti karnero. Taday ayat nga incorruptible from God. Taday ayat nga han nga grupsa nga nagkapukin ni Kristo Jesus. Kakabsat anya nga rod ti maadal tayo kaday eleksyon tayo. Kahit kung mangitid ti may sa pastor, ket manginayong kanto, tinakitak ditoy, daytoy saan nga agrupsa nga ipatawid ni Apo Diyos kada tayo. Ket kayat na nga isu dayjay ibanghelyo iti pan nakaisalakan ket adda ko ba nga agbiag iti panagbiag tayo. Nga dayjay makita na kumakunana ditoy, day pan nakakita na ditoy kwa, ditoy Biblia, ti surat ni Pedro nga kunana. Adda dayjay pudno apan nagbalbaliw pastor. Ket dayjay pudno apan nagbalbaliw, makita nga isu dayjay ayat iti maysa ken maysa. Maysa ken maysa. Anya piti nakitam iti leksyon tayo pastor nga isu iti practical nga aramaten tayo akas Kristiyano itata. Dahil ti nasursuro ni Pedro ken Kristo nga ayat. Wen. Tangamin, ijay langit, ti kapadasan dagiti tattao nga isalakan na, dahito yung ayat. Nagserbi ken kuana. Ket inton dahito yung ayat, ket makita ti tunggal may sa kada tayo, overflowing dahito yung ayat. Hamun to pilpilitin nga agsaksin. Hamun to pilpilitin nga agawisen. Taapay, isunto dahito ti kababalin na, tangamin kababalin ni Kristo, nga idi adda ayat ken kuana, nga ta isungarod ti ayat, imay ket inawis na dagiti may salakan. Kastamot ni Pedro. Idi nabigbig ni Pedro dayjay pudno nga ayat nga naggapu ken ni Kristo, overflowing. Disnudo nga ni Pedro nagawis, nagsermon, nangasaba. Taapay ti ayat ket idurun na ka nga agawis kadagiti karkararwa nga mapan iji langit nga pagtaingan ket mapatasan tayo dayta nga ayat nga naggapu ken ni Kristo. Adday ti nagisurat pastor nga mangpaneknek dayjay imbagam. Iti kunana dayjay nagsurat, the strongest sermon in favor for Christianity is Love.
a Christ-like life. Iso nga gagayom kay kabsat, agyaman kami, tadaytoy ket naadal tayo manen anya. Pastor, irkop mo manen ti adal tayo, babanti kararag. Kararag tayo kakabsat, O Dios, anyan nga nagimbag, agyaman kami ti ayat ni Kristo nga impakita na kada kami. Kat si bibiyag daytoy nga ayat, nga agawis kada kiti karkararwa nga may salakan, nakasmet kada kami. Babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo magtalayan at dayta nga ayat. Dagiti dawaten mi, gaputi na patag-anagan ni Kristo nga Jesus. Amen. Agyaman kami kabsat, ti panang kadwayo kada kami, kada ito'y oras ti panagadal. Patyan mi nga no kasano iti ragsak mi kini Pastor Ray nga nangibingay daytoy nga adal kastamit iti panakabendisyon nyo kakabsat. Awisan mi nga rod nga agkakadwa tayo tumanen may nga lawas iti kastoy met lang nga oras ket ni Apo Dios ti makiadda kada kayo nimbagnal daw tayo mamin kakabsat.